بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palagungan sing kami, haram Islam, amoy ni maalok kamo ka waktu ini. Bukod hadjari halaw ng sinula na to. Sumakawa, hauno-hauno na inabutan sin suara sing kami ini, sarta sin luparagbos na mo ini, waktu ini insyaAllah. Tumagna kami sin programa na to. InsyaAllah ta'ala, tiap-tiap maabutin waktu sin waktu na to ini. Atinya Isnin, tiap-tiap Isnin, atinya ing kita niyo mag-alup-alup, serta magpun-pun, waktu ini amuyin laung ta mag-ingat, sin mapatut na to, tudyuhon, paamuyin halukay sing kawi na to insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Na in programa na to ini tiyawag na mo sa Arab paay na tadhabon. At niya in pagyanon paay na tadhabon in khitab ini harap pakatan kato taniw katan harap na to na pakain. Bihatin sa pantod niya harap na to pakain. Na in tiap-tiap pamuk na kato taniw aw niyan kababayaan niya hakabuhi niya di hababaw sing gumini. Sumakawa ayaw na to kalupahan, aon kabuhi kakal, amin tudyuhon na to, mapatot-batukon na to, amin way nabalikan, bang mabut na in waktu to. In dunya ini labayan sadya, in mapatot na to, tudyuhon, madto pa amin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab siya ini nangasuwe to kato taniyo, paay na tadhabon, harap niyo pakain. Na manjari, InsyaAllah ta'ala, manalam-salam kami kaniyo, kapanagnaan ini. Yari, namun iwan ko, na sinagay ko ipang-ipang ko, hatungod sin waktu pakaradyaan, sin kita niyo kata, InsyaAllah, na hamodo na mo ini, bihayaon, na siya mamayta kato taniyo, tagnaan na mo, InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Pagkay sabing kita ini, timag na, haamoy ini ni pakaradyaan katantan, then haamoy in maudo sin kita niyo, InsyaAllah. Iruhal ko kaniyo in iban ko Sheikh Al-Limnading fal yatafaddal siyadatuhu maskura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, mga palangwan haagam Islam amuyin dong tatimatayng ho sarta di macam programa sing kami nagnaan ba ni katon ang programa kita katungod sinamuin daw kahawa adlaw Isnin dati program na katon mahapon sin Isnin at niya inshallah subhanahu wa ta'ala magbak kita niyo diha law ta waktu diha ini inshallah subhanahu wa ta'ala magmasimasiin pangumulan kaya bus kamo iwasing ko kasan inshallah subhanahu wa ta'ala amoy law ta magbisara kami din isip panihalang pag-aakama atau kan law ta pangadjian tungod sinamuin haakama kawa din ng Quran, iban na hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So biyayaon mga palanggon haram Islam, tagnaan na mo in maudu na mo ha pagtawag lang na birrul walidain. At niya amo in pagbukbakti, pagbuat bakti, pagmarayaw, harwa maas. Amo ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala in maudu na pising kami lang tamo in tagnaan na mo hadlaw ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala in laung ta maudo paliharan sin pag buat bakti harwa maas atin na amunan ina ta iban sin ama ta. So amo ito insyaallah subhanahu wa ta'ala in dagay rayon sing kami laung ta panghati kaabot-abutan sing kami amoy kiabus kamo sin rabbul alamin iban laung ta hawak tu sama mo in abutan laung ta sing kami ha mapod ni kadwa mga pilamid kita mag
Na atin Kuwan niya katang in kwantay ni katlon minit. Katlong minute kita. Atin niya na magali-hali. Insyaallah. Okay. Abi atin ko. Tapos pag continue mo na katong yan. Insyaallah. So, alhamdulillah. So, mga panagwan ha kami Islam, amuyad to in mga dosin kami itong tatungod pa pagbakti hawamas. Muna, tungtong na to mga panahon ha kami Islam, sa bunda to o ning pagbuat bakti hawamas, iniring ha mga sa hugot-hugot, sarta sa lagu-lagu ha, sinipon, amoy india akan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kanila, insubay nila laong tabiat tagbos paliharaon, in dua maas nila karena inyan pada akan dengan Allah subhanahu wa ta'ala sarta in ini in martabat niya yutangan ha ini amoy in sumuno hahak kapatut sin Tuhan Rabbul Alamin agatuan amoy ninda akan sin Allah subhanahu wa ta'ala artinya in Allah subhanahu wa ta'ala uus niya kita diaak nagtag-ipon kanya siyuduran sin Allah subhanahu wa ta'ala in martabat hikarwa amo na insubay kita magbot bakti parwa maasta. Amo yato hindi akan katos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa arta ini, sumuno siya tungod pagtauhid patuhan Rabbul Alamin. Naglilimbang siya, iban si panauhid po Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kaula-ula, bangkaw ng tauhid po Allah ta'ala, suwayra ko magbot bakti parwa maasta. Di man jari, nanawid ko patuhan Rabbul Alamin sa istab, ima ato ka, ato apelro kami dua maas. Inyad to, di man jari mga palangon haram Islam, sa mayta, mismo Tuhan Rabbul Alamin launta in nagbayta kato niyo amo in tiapir niya in amo in pagbuat bakti harama asing kita maun pa amon sumuno dahil haraakan niya pagtag-ipon kaniya katuan parman sin Allah subhanahu wa ta'ala tagdaan na mo dahil panagnan ayat matawad ayat na sabot atungod sinamon pagbuat bakti harama as tagnan na mo panagnan ayat jabaita sin Allah subhanahu wa ta'ala parman sin Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana sampai pahinapos na sinayang diha ini mga palangguan ha agama Islam jagnan sin Allah subhanahu wa ta'ala sutul Isra katuanin ayat ini sutul Isra parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ubos na hiyukum ubos na inda akan sin Tuhan Rabbul Alamin kaymo ya Rasulullah lapay na yung mga bariman katuan khitabi na ayat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bukun tartan to Rasulullah lapay in kasahabatan iwan ummat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amun na ku ummat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nagiiman pa Allah subhanahu wa ta'ala nagtatag-ipan patuhan Rabbul Alamin sarta iyari habawaan sin dambong sin Islam in Allah subhanahu wa ta'ala nagubaya-ubaya uus na hiyukum sin Tuhan Rabbul Alamin inda akan niya kay mo o Muhammad in ayaw ka magtag-ipon iwan si mga bariman biya kay mo illa iya malaingkan bang ka mo magtag-ipon tupot tunggal pa Allah subhanahu wa ta'ala at inauos na hukuman sin Allah wa ta'ala in ayaw ka mo magtag-ipon sumumba malaingkan tupot tunggal kaniya kan siyo Allah subhanahu wa ta'ala pag-uos siyo no ang sintuhan Rabbul Alamin uus niya biyangkil in pagtag-ipon kaniya in suway manawhid mattan patuhan Rabbul Alamin amon siya hadja isa-isa niya tunggal in pagtag-ipon ang singkitan niyo kataan siyon ang sin Allah ta'ala wa bil walidaini ihsana iban law sin Tuhan Rabbul Alamin harwa maas niyo kamo magmarayaw magbuat bakti amoy to inda akan sin Allah ta'ala subang takitaon mga palangon ha kami Islam hindi ha ini inamo inlaw ta betas ng Allah Ta'ala piyasunok ni martabat sin pag bakti harwa maas madto pa amin pagtawhid po Allah subhanahu wa ta'ala muna-muna manawhid patuhan Rabbul Alamin in mahuli magbuat bakti parwa maas piaglimbang sin Allah subhanahu wa ta'ala ayat post pagsabutin pagtawhid simuno in pagtaat atawakan pagbuat bakti parwa maas so diha ini mga palangon ha kami Islam amuyad din ayat panagdaan na basasin ako insyaallah subhanahu wa ta'ala so pasumpaton ko ha bukur ko karasahan bila Syekh Cakar Muhammad alhamdulillah inyat to lang ta tiagnan beta niya kato taniw kaina sin tungod pa amin parkala kalaguan amoy in sambatanda in hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala di na mapinda bang niyayad to kaya titana wayron na makapinda kaniya nasobet to wetaan in pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam sin ubos na in
tikmod na ingkatan pakaradyaan tungod pa ini hukuman sin Tuhan Rabbul Alamin. Amoy wayron mapatut pagtag-ipunan malengkan siya. Siwo da anak, siwo da ini maas, ingkatantan, subay magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam sining kita magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtumunta mga kaanakan, in kita kaya wajiban sin Allah subhanahu wa ta'ala, tungod paparkala pag ini ayupot, pagjaga, pag ini umapas lang ta sinamuin uno-uno na ang kakukunhan si maasta hakabuhit nila doon hayaon amoy subay ta hinangon in amoy in kakukunhan nila kato amoy pag-ipat ta kanila tumtumunta in kita ipat nila wayron piyuhong hangsulag uno-uno buat malengkan pasal sinaming kasila sa biyutang sinallahu ta'ala palam sinini daghal nila karwa doon hayaon iniimipat sila kato dua maasta haamin wayroon sila nagbista aun pungon nila uno-uno. Sumagawain sila nagipat sadya sila kana sigka sila sa kato amin biyutang sinallahu ta'ala maun hasupaya in kita sumulig haamin sulig sa rayaw-rayaw pag sulig bulat impangatayan ta tungod paparkala pagtuhan sabab muna nahinduan kita si maasta papatukod mo pakabayan sinallahu subhanahu wa ta'ala amoy adto na iniray nga mga hinang sa rayaw-rayaw amoy inipiyardo kato sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na mag buat bakti para maasta bihadto inamin inihukuman niya sa ta nabi ana sinagi mo adto in siya piya pag uno yaon hinang siya ano ba ini hinang siya pindua hinang siya pindua paamin panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala intungod paparkala pag-ipat harwa maas. Amin ini jumaka kata sing kakukunahan nila. Biya sin paghinang nila kato hawak to in kita sibi-sibi pa. Ampay nini mohunit tatuod bayaran. Sumagawa liukos kita sin Allah subhanahu wa ta'ala pa ini ipapahinang kato yung mga ini. Bihad to. Sampay lang niya na inyaon diak na kita kataan in kain na ito Rasul, in siya ba? Imbiyay taan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In sumunod ayat lang niya, Ubudullah, wa'budullah. Pagtag-ipon kamo pa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusyriku bihi syai'a. Iman ayaw kamo kumawa limbahan, dukaing din kaniya. Apagtuhan. So, pagtag-ipon nito, so isa-isa niya, tunggalon siya. Ang kanangyanan siya tauhid. In tauhid, din nga kalimawahid, tunggal, ang buo. Suway siya tunggalon, apang ibadat, tunggalon, apang tuhan, tunggalon, katanon. Pagtawakkalan, pagbuwatan, pangangayuan mo, amura, siya, wayron duwain. Naamoy at din biya mga ini, biya paingat kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Laway rin ha, pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarta siyugpatan na isa, wabil walidaini, ihsana. Damikyan niya turain amoy pag-ayupot, pagjaga, amoy paglaag singkatan kakunahan sin dua maasta. Sabab in sila biya na sinagi ko kain eto amoy tungod pa kita anak in amata manglawag sinununo na kakunahan haamin maksud sa jaha supaya hikaruhal kato in kakunahan ta. Amin misan kita rin sumukat dumatong na sadya diara si maasta in kakuyakan ta. Amot din namin suway tumtumon sin hambok anak. Mahita sabab na muna mabugat ting harang bugatin naman ninang sindua maas. Magmukitaon in ayat talong sin Quran. Amin ayat lang niya wawasaynal insan biwaliday hamalat su ummu kita tahu insyabut doon ini ina insyabut hamalat su ummu amin pagburus sin ina in pagburus sin ina doon haon lang niya wahnan ala wahnin. Tiap-tiap adlaw magsusong imbugat sin pagdasin at sin inaha anak niya halam sin tiyan. May tadi sabab magsulig kita halam sin tiyan hinata. In pagsulig tayo to niya na namin ito sin inatay namin inibugat sin diara niya. Banghadya bukon pasal sin kasila sa sin Allah ta'ala yutang halam sin daghal niya. Amin misang pabihato unin ka na naman niya masin makuyag din pangatayan niya. Iwanin in pag-ayat niya akon maayat na misan in manaw.
Mahita. Sabab di siya mabaya matangkog ginanak ni halong sintiyan niya. Aming pag-ayan. Nauna, may nang tawa ini. Ha, maasta. Amin bangin maasta nagkukulang na, natutug magtuwihan. Ano ba ito? Manjari kita maghibo? Ha? Manjari kita mihana mo yung mamisarahan matanog. Bantay at tukatihon marayaw aming biya para sa hansin ina tahabi ato yung kahalan niya. Subay ito, di kita maghibo. Amun di tabatiun bihan siya, amin mapuaw siya. Simpagalihalin niya. Bihan. Wahnan ala wahnin. Wafisaluhu. Sa milgianapan parito hato. Gianap doon haon impag ayukot sinina. Amoy impag parurok kani. Siya buto na haon. Aming wafisaluhu fi amain. Giukup 2 tahun. 2 tahun. Hati niya, dahil hapagburos. Tumagna siya. Sampai miabot siya siyang bulan. Ipag-anak na siya. Dahil siyang bulan ito, paruroon na siya. Pagwa na ito. Hati niya, ito kawajiban sa ito. Ini ina. Tungod pa anak niya. Kawajiban sin ina, tungod pa anak niya. Subay niya paruroon. In pagduro ito, subay tuod, langta, masabot tabi, mapahawa-hawa doon na ini. In pagduro, doon ang piyangdakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In subay hiparuro sin ina ha anak niya, subay siya gatas si mano siya. Gatas niya to, Gatas si mano siya. Gatas mano siya. Oo, sabab na intanda niya, kawakan mo sabihin, aun pa nakasud hukuman noon pa akamata, daray nga pagparuro sin ina ha anak niya, sing gatas. Sampay biutang doon haon, in hukuman sara bang makapagsaw, magduro, magtaymangod. Kita ko yan. Magtaymangod din magsawruro. In nakaduro, mahinang niya ina. Mahinang niya ina. Sampay sinamin ama ito. Mahinang niya ama. Inaminuno yan. Nakatoy ko no bang ini piyagsawahan bihandro kambing. Amo na. Ini gatas kambing. Namiyat, yung ama ina nila yung kambing. Bihan? Correct ko. Ha? Nabi akong gatuan, matawad lang ting gatas po sa nila. Na, amo niya yan yung kwan. Sabi na matawad mga kwan. Ay ka masabot ta habi hayaon. Pasal mo naman ang mga katawtay mga hurat. Mataod bihan, wala nila kaya hatihan ng mga karadyaan ini. Panganal nila ikarayo ito mga anak nila. Iniyad to katantan, hawak to na to bihaon ini, sampay si mga sila nagpakapangadji yan, bukon bang sa ta, bukon nag-aagama sinakamata, nagbing sila magbalik pa aming pagparuruhanak nila sing gatas nila. Sabab, wayroon makakanti pag inom, dahil hakatas si mano siya, sintong kami bata-bata. Sabi mo na, bangtabi ulun bihaning mga kakisa-kisahan si mga sila, amuin sampay biutang nila ha laboratory in mga gatas yan, di magsibo. Ito na lim. Di magsibo in gatas mano siya, ibang sing gatas sinihayo. Mayo katon pipidaan. Sabab pipidaan niya, law niya, in gatas sinhayo, makaruro sa dyan makaminsan in hayo, muspus na dumakan. In bata-bata, anak si mano siya, makaruruhay na niya, malugay paro na ini daraya-daya, di bisa makaraog. Correct ko. Pasal inamin-amindakan si pagsulig yato, masuligin hayop din si Ding mano siya. Nari, nasa mabit tulong niya. In mga sila, nag-study sin tungod pa amin ini gatas ini, biutang nila ha laboratory, liawag nila inamin uno namanin halawm sing gatas yaon. Hasupaya sadya, manjari inumon si mano siya, ganapan nila ang paganapan. Sampay long niya, in kaya tugtuban niya, amuin manjari na siya inumon sin mano siya, inaming gatas original, wala na roon. Dito katuan. Pasal kaya butangan na sindukain, ganapan. Hasupaya, dyan manjari inumon si mano siya. Nakita ko yan. Naangkan na yung kamatauran sa ada magbalik. Amo naman hambok din ang mga gatas, mapatutod inumon sin bata bihan, aming gatas panagnaan. Pagtawa ko sin Arab laba. Amon tagna to katuan. Tagna gumawa. Oh, na biyain color ne biyaning na to biya. Inya una mo nin antibiotic. Dito katuan. Oh, pag iyanon sing kamaasan ta, panggara. So mas malingkat katuan pa ipaduro pa nagdaan. Amo tin subay hipainom panagna. Nga pagkakitan ko katuan mga kakampungan. Kati. Mga kwanta. Amon sa pugaon nila na baanos yan to. Amo to. Baanos law, pugaon na pugaon sa papainom mo. Amo ting kalawman dakula. Oh. Sabab mo na mo nabiya din kabalos. Sin Allah Ta'ala nagtimpla. Usin to pa sa balaom. Biya din to ang kabalos. Subhanallah. Inamin pasok-pasok ni Allah Ta'ala nagpasaranghan to.
Bukong biasing kita maginang kita katasyon, imo tagta pa mga inibukton tawihan, di na kita kapasuan. Ampay na do Allah Ta'ala, nagpasarap. Maraming katimpla. Maraming katimpla. Di mo kaliwanin ng Allah Ta'ala magtimpla ka niya. Ang kanay sa kato, minsan pa uno klase katas. Yan ang mahal ka katas, bihay nilong na katan. Wayron na makasibo. Way makasibo. Gatas sinduros nila kaki. Nabiyan, namo ating kabunalan niya. Katang sing gatas ipainom mo. Labi-labi na tuod, banging gatas yun, di mo kaingatan, gatas uno yun. Namulas. Gatas sapi ka, kato gatas uno nga. Na, gatas, di nakanganan ng kayo ba? Oh, sampay, pagtarungan ta mga advertisement nila, gatas lang niya sinini, sinini, sapi, naparela ba sapi? Gatas singkura, para. Gatas sing kambing, para kambing. Na yung gatas sinini, dukaingan niya yun. Harap pa kain. Gatas sin mano siya, harap pa mano siya. Hangkan na, minsan yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakaruro siya ha. Ini, mga ganda, patawag ka to, Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Sahabatul Aslamiyah. Yan kayo, patawag kayo doon niya. Amin, hambok lang niya pagkita sin hambok sahabat biha. Lo, pagkita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, magtuin niya, kiyawa inamin uno niya. Amoy nini, amin nini pagbutang niya, nila niya. Ang paniyahiyanig niya bihan, ang paniyapiyalingkod. Lalu sinubok sahabat, isulong na yung babae yaon. Ini pialingkod si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dihilan martabat. Oh, dihilan niya martabat na hula. Laong niya amo na sayo ina niya nagparurok kaniya. Ummu ardaat ko. Ina niya nagparurok kaniya. Kita mo ning pagtaan. Hati na Rasulullah inamon Abu Bakar lang ta ina niya tato. Mudan ina niya kato na away sa nakaaw. Naway siya. Manimanggo siya. Dapat unong tahon pa yung umur sila Rasulullah. Kawapat na ina na kato niya. Naman jari niya to, abutan na kuwan to ni magbo siya, amo na kuwan nakapaduro. Nakapaduro ka. Naman jari biya to pagkaton ng tangsim pagbuo niya. Ipagmartap ba? Minsan pa lang ta tiyanuruan niya. Biya na ina niya. Sabab ina niya. Ina niya ito. Naamo yan to, long ta. Suron hay ni long niya, hahalaum sin amin perkala. Nabista sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin dito manjari butasan in bata-bata. Sin ina niya, hawak to yaul. Amin halom sin 2 tahun subay niya maayo puttuod, subay niya ikarihiling kapatot sin bata-bata yaon. Biyaitaan kita sin Allah Ta'ala, anis kurli. Pagsukur ka mo ka ako, long sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, may ta, isyo yung nagdihil sin kataan kakukunahan sin bata-bata yaon. Isyo yung nagdihil kusog ha ina mo biyan. Amin na supaya makaipat kayo mo. Isyo inamin nagdihil sin kataan kakukunahan. Sin ikaw bihan, laway rin na ama mo. Hangkad na subira, ito paling pagsukur po Allah subhanahu wa ta'ala. Muna po Allah subhanahu wa ta'ala. O pag-ubos, patuhan na po lalaming pagsukur, wali-wali day. Mahuli parwa maas. Parwa maas. Mahita, sabab hangkan kau yung limahil maripadun niya, pasalan sa doa maas. Maas mo. Nakita kau yan. Pasalan na doa maas. Sabab ang bukonday kanila di uno. Na misan pa yan, tulong sin Allah Ta'ala. Hangkan na subayin, paunahon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan paunuhin jatuhan si Mano siya hababaw sing bumini. Wa ilayyan masir. Harap niyo rakako mari magbalik. Long sin Tuhan Rabbul Alamin. Atin ito po patumtum sin Allah. Na, pagpatumtum sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na so, kita biya na sin inihipag pasampay na mo dahil hindi hay ni katantan hanggang kita piyapanjali sin Allah Ta'ala, magtag-ipon kanya. Ipagtag-ipon tayo ito para kato isang. Kapag kahunahan sin Allah Ta'ala yung pagtag-ipon mo kaniyari, ikaw yung magkahunahan. Sabi ipagtag-ipon mo ito, Allah Ta'ala matulbas kayo. Oo, amat to. Sa pamating kabayaan niya. Amating kabayaan niya. Bihan. Napag-ubos. Tungod parwa maas. Doon ini kakitaan tayong biya din yung bugat sin pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin pag inibuat bakti parwa maas. Laong niya, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilmun wala tuti'huma. Bangsa upama in sila luguson kau. Luguson kau long niya. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi. Amin lumag sila limbakan bihan. At tinauno na ba ang kabiyak sa akon nila ko magsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal muna nabiyabaitaan kita. In kataan sin bata-bata ipag-anak yun na do alal pitra. Aun ini panghati nila pagtuhan na sal.
Biutangan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Na yung biutang niya to, sinallahu ta'ala roon kanya, suway mo yan tumaukam. Pagwa si bata-bata maripadun niya, ang kana bang siya ipag-anak bihan, ano yung hinangon? Bangan magtuya, supaya yung panagnan karungukan niya, ini kalam sinallahu subhanahu wa ta'ala. Namo, maksud niya, supaya makamati siya bihan, magtuy-tuy hangan sin Tuhan Rabbul Alamin, supaya mabuhay impitrayat. Bihan. Na inyon biyata sin Allah subhanahu wa ta'ala kato dayong harila si Pangulo nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuladu alal fitra fa inna abawa yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisani. Mahinang imbata-bata yan makabutas dayong hain ni agama sin Allah ta'ala dayong hapal sa waban sin dua maas niya. Manjari siya mahinang Nasrani, manjari siya mahinang Majus, mahinang uno na Yahudi, Nasrani, Majus. Uno na. Ini agama long tari hababaw sin. At depende hapig agaman sin dua maas. Agaman sin dua maas. Sangkan na lang niya yung mga kaibanan niya, nag-aagaman sin duwain, pagkakitaan ta, may tayo lang niya kuha nun, baptizan. May tayo baptizan. Sabab kaya ingatan niya on sin nila, in agama amin niya on, sin bata-bata yun, in origin niya agama. Nanawit pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bisuron nila maripa amin Dubai. Baptizan nila ron haaga makabayaan nila. So, amoy din ba na sinabi lang, dua maas niya, in magpa-Nasrani ka niya, magpa-Majusi ka niya, magpa-Yahudi ka niya. At tawain magpasirik ka niya, muna maas niya. Hati nagkatangkatan sin pag-anak, sibo dahil maas niya, kafir, sibo da. musyrik, maas niya. Ipagbuwa yung batawat, ipagbuwa na, ipagsirik ka niya, batawat ay nanawid po daw. Nanawid, ang kaningan niya, Muslim yan. Muslim siya. So, bang siya nawapat, haway pa siya na ako'y balig. Dahil kasi mawagano mo. Misan pa siyang kaunan niya anak kafir. Anak kafir. Bihatin uno niya. Namin butang simbata-bata yaw. Na, namin ayat ini, laung ta, ni maugsay ni kan ambok sahabat. Sa'ad bin Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas, hawak to siya nakasud pa ang Islam, na diyo kalanin ina niya. Sabab inina niya na, inin sila, nagtatagipon paruwain. Musyrika. Musyrika siya. Nagsisirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasampay, hatimpusin sila ito nakauna, landutod mahala kanila inamuin ina nila. At niya, yun, inamin pagtaat nila ina nila, mamahal ka din mamahal ka. Biyan. At pasal sinuno, nakakawa sila inuno yun, pangadjian din ha mga nagdara pag-araman nakauna. Biya sinamin ayat sumuno. Wa id akhadna mitsaqa bani Israil an la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Amin pag ipat nila dua maas nila, pagmartabat nila dua maas nila, naurol nila ito. Sa sumakawa sila, Bani Israel, miutas din hapang hindo sin Allah subhanahu wa ta'ala, maun pakatanaman nila. So, nabiyak sa mga mano siya, habihat yung kahalan niya. So, sampay rimatong mga kamaasan ni Sa'ad ibn Abi Waqqas, inimaas niya, nagtatag-ipon, paruwain. Sumakawa yung pagmaas, yaon masi-masi, mimikit ka nila. Naroon na yaon, nung sinina, bangkaw rimig, deng haagamahan mo, piyag-agamahan mo ngayon. Inaisali binawagkas. Di kaulong niya magbalik pa agama mo, agama sing kamaasan mo. Di na tulong niya, gumawa ko rin ulang simbahay. Long sinina. Di ako kumaon, gumawa ko rin ulang simbahay. Nalaw isaad, hayna niya, anduin na. Pangayon ko kayo mo. Suod ka pa lang simbahay, ibang kaon-kaw. Kaon-kaw lang. Ayaw ko lang niya maghinangay yung bihayat to. At niya, pagkadat niya hayna niya. Bukod niya aming kuwan bihan. Kasi lasa nila kaso, maas. Lasa maas. Sa hanunot sila magbisara. Bukod niya na, musika kawin eh. Buwan na ko rin haway. Buwan na ko rin halang simbay, uno na yung hinangon mo bukod. Ato mabugto ay nakatuwa na. Di, ayaw. Masi-masi siya, hanunot, ang ayaw halina niya. Ando, ayaw. Ay mo to dinama. Sa sumakawain na, hakialan doan ko yung nikingitan ko mo nining kasabunalan, nari mo ako malubos. Haming kialan doan ko yun. Sabab, ini amo nimbunal. Inamin kayo mo yan. Na, wala. Ako na, wala. Di ko matay mo. Di matay mo. Di ko matay mo. Sana, pangayon ko kayo mo, ikaw. Nalong sinina, di ba? Dinakulong niya. Nalong sinina,
Ito yung pride sa inay sa katuan. Na magsulay na kita lang niya. Nung siya dando, inaayaw. Wala siya imiyan lang niya. Nakadoy na. Magkahimin na. Sa along niya, ando inaayaw. Uy, ikaw babae. Pagkuhan. Naupunta, inina, ginuha din alam simbay. Wala kimaon. Kaya tatasad niya ang kaadlaw. Sinina niya. Pag ikaro sinadlaw, nanangnunok na yung barang niya. Oo. Pag ikato sinadlaw, kaya ito na yung saan. Jawa niya. Nung na ina, ando, ikaw babae. Baitan, takaw ina. Yung kasabunalan ni hayari na kaya landuan ko na yung kasabunalan ni rin ako nakahatisin amoy ni nakakamunal na ini ka baita ko kay mo misan kau hati ko rilan sinallahu ta'ala hanggatos kawuhi amoy tangsuon din kay mo hambuk-hambuk habihayaon at tungod simpar kala siukat mo kako di ko lang naikarol tayo sa along amo tungod pagsirik tungod simpar sirik patuan sa along na inaando pa ngayon ko kay mo sud ka pa ba namiyan na siya o siya na maiday na niya. Nari nakasandalan si Nina sa simot pulang simbay. Nagbalik man ito. Nagbalik pulang simbay. Nabihan. Namo na yung kanawag sinayat. Sinayat yun. Pasasin mo na mahal ka kanya in panglang sinalaw talo ni papagsirikon dahil siyang pagtaat harwa maas. Amo sa ating pagyanong kain na yun. So, namo ito. Nagati ko no. Ganapan mo yun. At nariha ayat ni katuan na amon daw sinallahu ta'ala muna among kain na betas na wawasan al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ayat Allah Ta'ala. Di ni ka tamay na gusto kumpleto yung ayat. Amo na siya. Muna beta sin Allah Ta'ala itong dati niya harwa maas. Yan po sin Allah Ta'ala ina amo in nagburus kato naghambin anak niya mata-bata halang sinsiyang bulan. Sampay lang si mga sila amoy may pagbasa nun nagtimbong tambang katuan ay naman pala naman. Kaya sigpitan ka na naman sa wah na nalaway. Wa fisaluhu amayn pag-usang pa nagpaduro na isab kanya. Pagbuksak niya pasikahan, minsan niya pag-anak ng katuan, masigpit na. Doon man siya harwa, ba't sa mas magwis na katuan, inbawa ima mag-anak, minsan daw na yan, inansipak si baran ito na lang sin kubol. Sipat ka matay na. Sa awon masipak katuan ha, ininata. Laong ta, iyan to kaya naman si mga kainaan. Iyan to kari. Na, law sin Allah ta'ala, wapisalo wa amain, pag nagpa-uno pa kanya, nagpaduro pa kanya, halang sin 2 tahun ha, haulay ni kami lain katuan ha, halang sin 2 tahun. Nah, pag sini ang pabeta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala rin di. Ada din ayat ka tuan. Anis kulli indatan sin Allah Ta'ala yakaw hati niya anak sin 2 maas yan in suwaira ko mag-support marika ko lang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sabmay ta sambat mo kayo nagkatuan natin ako in nag-provide sin katanyan katan sin kagunuhan hi ama mo hina mo sampay sin ikaw ako in nagtusto sayo ng sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagpatugdo sa wala amin wali-wali ka. Nabikyan suway sa kong magmasukur harwa maas mo. Karna indwa maas mo sila ini ng sababan amoy nakamulat ko maripalong sinod niya ini. Katuan amoy yan to. Na inang sababan dua maas mo. Sa along sin Allah ta'ala ilayal masir tumtuma di ikaw kumakkar doon sa lama-lama. Tumtuma rai sabi ni ikaw mo ida ko maripahadakat ko lang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So amoy din betas ito rabulanan. Dihay ni katuan betas sin mga ulama atungod sin amoyin aon sa ambo kusong medyo pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilagay niya Rasulullah man ahakun nasi bihusni sahabati ya Rasulullah hisulong na in labi mapatut dahon ko magkasilasa maglundang panon ahinang marayaw magbagay-bagay namon ito katuan amon dahon ko maglundang panon dahon ko magkasilasa di halaw masindon niya ini labi mapatut daw sinambo kusong insabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung niya kaniya kala ummuk ina mo lang na hina mo in labi marayaw dahon magundang panon di hakaway dunya ini. Kala sumaman, law sinamo ko sumpo ko sisiyo pa ya Rasulullah. Law sin Nabi ummo. Hina mo ra. Dali ka na nagbalik hisiyo pa ya Rasulullah. Hina mo ra. Ikatuka to na. Pag ikaw pat hisiyo pa ya Rasulullah, ang pasiman abuka. Summa abuka. Pag-uwas yama. Nakatulong sin mga ulama, siyapot si Nabi sallallahu alaihi wasallam, hina mo ang pahina mo, suway ikaw pat ang pahiyama. May tayad to nakatuwin ina, siyempre.
Hati na diyading kalagbo katuan sinamuin pagunta. In pagbuat bakti ta haina ta labiring hama. Ay mang dating kaaman katuan. Sa may ta, siya po na sinallahu ta'ala kain haayat. Hati na in kasigpitan niya ng sinmaas, amon labi luwain ina. Dahil kapag budlay ka niya katuan na, kahati na niya budlay katuan, pangiram. Dahil kapag budlay ato pangiram sin ina. Sampay naghambin ka niya halong sin siyang bulan. Pagwas doon man sa nagbuksak ka niya pasikahan, nag-anak ka niya, hina niya, nagpaduro ka niya, nag-ipat ka niya, nag-anduro, kandiyagin sa kataling kaya sigpitan. Amuin ka na naman sin duwama, sin ina niya muna. Pag-uus amo yan, ito yung baita sinallahu ta'ala. Abayta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hina mo, ang pahiyama mo. Sabab sin kasigpitan ka na naman sin ina, bidda dahil kasigpitan ka na naman sin ama. Amo yan. Mati na yung magdada ka to ni ama, ha? Bago ni sabat daw ta, nakarado isang daw mo, ama, nabukot dito ako ka na saan toon. Ha? Amo na sa siya buta dyan doon na ama. Pag sabat yung mga kamaasan ta, ina, pag yanong long niya naghihitay. Inanak doon kaniya, minsan patay na inyaw niulinan niya, ihi na niulinan niya, wala kaniya. Biya bukon malumi kaniya. Pagkapiksikan pa sila, ano mga ulo niya? Bihan, wala lumi kaniya. Bangad siya kaya hatian sin anak, tinamin bihay ning kahalan si Maas ba? Amin niya on bihan. In ikaw umatod bihan, mangilumi ikaw. Sa sumakawain ina yaon, masallah. Wayron ino niya. Bihan, hibutang mo anak bang masakit. Aon-aon ka na naman bihan. Amin tumangis di bihan, di nakaingatan suluton mangunin ni anak yaon. Mahot tumangis nina. Bang amin di na nakaingatan unin hinang niya. Oo. Inamin pagsabar niya tungod sin pagipata. Ang kanalong niya nakatuyad to bihan. Sa babalawon sin tuyad to, yaon kataning kasigpitan haina. Inbugat singkatan pag-ipat anak yaon. Wala kaya naman sin ama, kasigpitan wala kaya na naman. Ina ka na ina. Di kasi matadukat. Oo. Amura ina di makauno. Siya maka-experience ng sakit, iwan sinamong sigpit ka na naman niya. Naamo yan to. Hanggang namin sa inama isang subay sa Makahati. Sa Makahati, correct. Bihan. Ay sa samong dada. Makabat ako kuwaktuhin Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu. Na, khalifa. Khalifa na siya. Yung malibukata. Oo. Nakikatatuan sinambok sahaba pa ba? Nagdarakdak. Yung malibukata. Oo, nagdarakdak sinini. Tangungon sinasawa. Sinasawa niya. Yung yami lang mo mini. Pambiya ka to, nagdakdak ka. Yung yan. Yami lang mo mini. May talong niya, di mo inihati niya. Paakwa na, harugaing. Yung biya ka to. La ilaha illallah lang sila. Ina sin anak ko ini. Ipat siya sinini ina niya. Dahil kapag buros niya, sampay pagparuro ka niya, 2 tahon ini kuan, inlukay niya, pag ayupot. Pag ubos yaon, inihinang kataan sinina. Hat dalong niya na kung magdakdak sinini tamungon niya, hindi ko mahina. Inya unway ko kaya na naman katantan, ini manam kaniya, ina si bata-bata ini. Hati-hati aja. Yan yung amirin mo pinigatan. Na amirin mo. Hawak to doon, khalifa na siya. Khalifa na siya. Masya Allah. Kita mo ko nila, minuno nila. Amin, panghalka nila. Hatlong ni bihin nila ako makahina. Naisyo kita na kanyang La ilaha. Pagpayakon niya lang niya anak ko. Di ko mahinangin na hinang sinini. Asawa ko hatungod sinini. Hati-hati aja bang mabihin ni gaan-gaan ninang. Di ko mahinang. Nabiyan. Hati na namin mo pinagkatuan, kaya hatihan niya. Kaya hatihan niya. Inamin uno. So diyan tumahinang long ta pride, o niyang kausuan katuan, ibang kausog ko siya. Nakakukon din maputot ka. La ilaha. Bang niya natali, beses natali man ino katab, kaya na naman sinamuin long ta. Ina sin anak niya, hawak to yato. Naayaw kabihad to. Ini, kanalim. Ayaw kabihad to lang ta. Hawak to pagburos. Hawak to pagburos bang makadalaron to. Di mo nandiyan dihilan ini. Amin problema in asawa mo. May sabab marayad to harap na to pa anak mo. Correct katon. But in sila sumpat. Sumpat ini na iban sila na. Ang mga kasusahan sila mararamat. Maramat to. Bihan. Ang kanaon di kayo ba na maglangog? Ay resod kolong nila maglangog inahin ko. Ni nasawa mo daran. Sabab pagwa si ni anak mo, komik ang gawa niya. Beto katon. Nabihan. Pasal makawa niya namin mga yan to katon. Na amo yan to. Na salta ini talusuntayin ayat ya unlong niya. Di kita papag sirikon pa Allah subhanahu wa ta'ala.
tungod pa amin daakan sinini maasta, di kita pa pagtaato na biyato, sumagawa long sinallahu ta'ala, wasahib kuma Fid dunya ma'rufa. ma'rufa. Ini gimatukan ini sa adib Nabi Waqqas, in maas niya kafir. Sa sumagawa mi sampeng kaunan kafir, long sinallahu ta'ala kanya, wasahib kuma fid dunya ma'rufa. Ayaw mo pasari maas mo. Ayaw mo pasari maas mo, dihilan kanila ini susukat-sukatan nila kay mo. Iwan ipatan niyo siya, yamindo imaas niyo yan. Uno yung kagunahan nila, uno inihikasan ng kanila, ikakuyag simpanatayan nila, misang pengkawanan nila kafir. Nabiya din nabahalong sinini, naghinangsing kita bini. Biya din nabahalong niya, banging kaawanan Muslim. Ito bariman yung dua Bariman nindo maas. Biya din ng kaagi mo mag-ipat. Bisan in kafir na yun. Bisan ng kafir, di mo man diri pasaran. Wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi sabila Man anaba ini. Inurulon niyo yung katanta ni kasuk niyo kako long sinallahu subhanahu wa ta'ala mo tinakaron ni inhi kasuk niyo kako amin di niyo pasaran misan pengkaonan si maas niyo simusulang kako long sinallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab mo na muna inrida sin dua maas doon inrida sinallahu ta'ala tumubo. Bihan. Angkan na mahal ka din mahal ka yung tungod parwa maas. Di man jari bunsapon sinanak. In mga pakaradyaan namin long takeril sin Allah subhanahu wa ta'ala kapatot doon na amin dua maas labi-labi na to din ina. Artinya ini katuan aturan bini katuan. Aturan. Lang talaga aturan. Supama dia akhirnya kita magbakti harwa maas. Sampai beta sin Allah ta'ala bisan pengkaunan sin maas mo kafir. Suwela ko magbakti kanya magpareho kanya. Amora ko man sin to rin one boundary on limit. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bi fala tuti'huma. So magawa, misan kau naraak ko atin na magtaat parwa maas mo. Bang inda akan sin dua maas mo in papagsirikon ko mereka ko lang sin Allah Ta'ala ibut ayaw ko magtaat kanila karwa hatungod pagsirik mereka. Pagsirik mereka. Ina to isa matin out of limit ka. Dito hatinya umbiya kato na standby ko na. Bang inda akan sin dua maas mo kay mo in papagsirikon ko mereka ko na lang sin Tuhan fala tuti'huma ayaw ko magtaat. Haram in pagtaat kanila. Pato. Sa wajib gaman insumulang kanila hatungod sinyan. Amo na. Amo ito katuan na. Sa ata di mo pasaran. Di mo pasaran. Pag gusto mo sintuan, wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Sa yari sa Rasulullah Ta'ala. Dahil sila magsamod, maglundang panon indua maas mo hahinang marayaw. Hahinang syarat sintuan ng ulalamin. Sumagaw mamagsirik na ayaw isang. Na sambil si pag-ipat kanila wala na ito. Wala na ito. Ingkawunahan nila suway mo rahilihin. Suway rahilihin. Ayaw hadya ka unahan mga yukay mo. Pagpakusog sa pagsirik nila. Banglang niya na ini uto na suway korimihil tingkuan bihay ni. Nalong noon ni siya pama. Nahipagduwa ta pataas. Nayad duway na kawajiban dito. Sabab langgal sara. Langgal sara na yan. Atin na din yan. Lata tali makhlukin kimasa atin halik. Okay na. Makadali na ko imian mga puno na nila awa mo. Abang manadya sila dukalan. Yan ko na siya katuan na ina atau ama na pangayon ng katasing kabayaan. Iriyal ko kayo mo. Ayaw mo dyan tungkol magsirik. Siya mga katuan di ba katuan? Supaya kahatihan niya. Jadi katuan niya sa kama. Ako niya waktu. Nabi ang katuan kamaasan. Ako kaibanan daw na ito iba niya ako sumo. Lansok pa port pilar yan. Na ina doy ko iba tali na mo. Ay ko mag-drive ka na harapan. Sabda ka mo ko kanya. Nariyan ko. Na pag-uwas long taroon, kahina po siyang sinaya. Ini long tabiyong lawan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kato tanyo. Thumma ilayya marji'ukum. Amoy di pa iba niya sin Allah ta'ala. Summa ilayya marji'ukum. Tumtuman niyo ingkang magbing na mereka. Okay. Artinya nagpuunan in ikaw rin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pandir ikaw niya. Magbing na kau matukan niya. Siya in nagbabaya sing katanta. Summa marji'ukum. Summa ilayya marji'ukum. Paunabiyukum. Inyan biyaitaan na muhadya kamu. Inyan piyahati na muhadya kamu. In supaya kamu maingat mag-ayad sinini. Ginawaran niyo, makabuhit niyo. Bima kuntum ta'malun. Bangunin mapatot niyo hinangon. Bangunin mapatot niyo hinangon. Amot ini biyata sin Allah subhanahu wa ta'ala. So sa kaulola, in kabuhi tayo ni di man jari kita limiula kada kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aun aturan katang. Dahil nga kasiwi-siwi ka sampai kita lumagbo, sampai doon na kita halaw man sin kabuhi ka. Sibo lang kaon ng tayo ni maas ta iwan sinwala na sila roon, aun aturan niya.
in paghinang ta mapatut ta pa tudyohon biyan biya ta sin Allah subhanahu wa ta'ala intum tumunta amin magbing kita madto amin sa kapunta in luto-luto ta amin dahon ta madto ano siya ning pagyanon naharap na to napakain mga katatay ng uran Angkat itu na to katan susu kata. isibo katan inuwi na to harap pa Allah subhanahu wa Wayro ta'ala tagagan katuan sin mahaba mo luha po sin. Na, wayro. Sibo ni katuan katan. Sibo na. ang painin ni katan beta kato bang aun sumulang ha amin daakan sin Allah ta'ala ron ini in sumulang doon hay ni katan ingnan niya maksiat Masya. Naam pa rin ang mga ulama magbayta kato kan in pagmaksiat ando laong niya aun hambok na kasakok kitab ando bang aun mabaya magmaksiat di na to siya malang natungay siya magmaksiat lawag kamo dunya ro ay pagmaksiatan kalaron kita alam dukain Correct. pagmaksiatan nabanglaw niya dito kamo makalag dunya ro ay pagmaksiatan niyo but lumuhos kamo mabaya kamo magmaksiat na intaliun niyo bang kamo magmaksiat sa kira-kira kasandalan niyo insik sa sinallahu ta'ala bang lumato kasandalan mo amat So di niya to katuan mo. Di niya mahilang yan. di mahinaw bang hadya si Mano siya matali niya na may bukat basin pakaradyaan kata naamoy ni sabab lang niya in birrul waliday doon haon beta kato in kamasuran niya tuod amuin pag-ayupot arwamas long beta doon haon alitina Hima. amuin jarahan mo in amuin pakaradyaan nila karwa uning kakukunahan nila unin ini mapatot mo kuan sarta al-qiyam bimasalihihima hindukanan mo inamuin hikarayaw kanila hikasanang kanila unin iikatanam kanila Amin. Jajagahan mo. Jajagahan mo. Ikaw unahan. di mo ka ako ano sawad na doon aunleng ha mga sila nakauna rin kato Masya Allah inamin pag-ayupot nila maas nila yaw nin anak nagtatanis magkagunahan singkuhan palari yun yung pag-ayupot ha ina ibang sinama Kaya tumatang sila. yaon in mga anak yun nagtatanis sa palari yun yung pag-ayupot ha ina ibang sinama bihat Amo ito yung mga bariman na jaman. mga jaman na kauna yung buklat niya ang kanina sa blong ka ang sa tulong niya kisa amon to wanito nakakatalo to nakasod pa lang sinsong bato pag-uusap ko ito man sila halaw nahulog yung bato rakula biyan nalapat din Nagkalapat ha amon lawang. Agawang sila. na mayroon na akuan nila hitod nila ni nila marami Hindi naman. Sa bato rakula. bato rakula na amarak manin na pikil nila nito halaw niya mayroon na siya nilo kayo hindi siya namin mga kita ka Allah Ta'ala Magtawasso sila pa amon amal nila. Naamo na ito na ngayon sila pa Allah subhanahu wa ta'ala dahil kami amal nila. Nain hamok timagna na ngayon bihan imingso din bato. Yung nila sila makakuha. Inhikarwa bihan imingso din sa bato nila sila makakuha. Nang tabi siguro dyan sa kagad na to kanila. Suway na amoy in Dumaas. amin haroma. Subhan. Amin lang niya in ako ya Allah na ang dua maas ko malaas na karwarwa. Amoy mapatutuod bihandik na sila pasaran. Nasarta inisimukat sila kako kuan bukat sila kako biya mga gatas bihan nampay na ko mayroon inikuan ko kukuna ko lang ta aming biya balabi-labihan niya sa pa ako manglawang awak tulkulong niya panglawag bihan pag-uwi ko pabay natutog na karuay ni na ko ibang sinama napag-uwi ko rin doon ngayon na natutog inamin dira ko yung tukar na ipag-uno ko kanila iyon ko dira inanak ko yung nagtatangis siya hapdi sa wala ko yuhal kanila Tangalan ko yung takalan ko doon na sumakabati nasuway na lang niya amoy nini mga sambahayang subong na yun ang panakabati karwa-rwa nakiyanto ko na lang niya pa ini doon na lang niya Allah bang sa upamay hinang ko yan tuwat iyatok tudyo pa aming kabayaan mo karidaan mo ando ya Allah na inipagawa kami ng haong amonin kainsod simbato nakawa siya Yaptik din ba naman? la ilaha illallah amon timbasan sinunong Subhanallah. na kita mo yan panghal yun anak nag-uno Yung anak nagtutulik naman kasi ng hindi ka to kanan linya no dyan sabal na ko Sabal na ko. kamamaas na Hindi magkatahan mga anak ko ini.
Correct katuan na. Biya doon yung pangatod nila katuan sa namuno nila. Amin halka Halga si ka Mas. si Maas nila. Masyaallah. Yan. Namiya din ang mga Jumadya to kato biya. Tingkahalan si Mano siya. Bihat to inamin biya mga ini butang talong ka. Pagkaradya ang matukato kanyo ha. Kahalan na to hawiyayaon. Naman jari ini mga katote mahuran hakam Islam. In pakaradyaan na to ini, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, masina mo ini talusun in programa na mo, hawihining kahalan niya, masi kami riha amin birul walidain, sampai lang tamatanggos ta in katantan no katut kami sa rahon na ini, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, nahawak to ini, umarihali na kami, day insyaAllah subhanahu wa ta'ala, maabutin waktu magbalik ito, na insyaAllah, ini balikan na mo na insyaAllah. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala in mahuli na salam doa namo kaning patantan ni malok ka mo waktu ini murang-murahan dilan kami sin Allah ta'ala taufiq amoy in kahakihan na tutud marayaw itong pakarkala si pagmaas InsyaAllah subhanahu wa ta'ala Oh, ni kata sampai stop kita biya on. mag-stop kita Mas iko imbalik sa isin ito. badal magulog Okay. So, alhamdulillah mga panawan ha kami Islam yan sa basin buong karasahan. In kami lang tabi mga Umalihalid dihan karay lang tausin mo sa bayan Maghrib insyaAllah ta'ala pagpig na kami insyaAllah ta'ala law tanain ka mo uso sa mong sa bayan na kung laway mo ni kaptuod kung ano pang balik pa insyaAllah Okay. Yung mahuli salam doa akan yung katan wabillahi taufiq Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Waalaikumsalam.